Yena uyabe ungasena lutho. Lapho uyabe usiyishit. Totally nothing. Oh. Eh? Oh. Ungavumi lokho kuyafela engubeni zakho lokho. Yemdala, awuthe. Kahle kahle ikiss uyigcine nini? Uyigcina ku TV ku generation. Eh. Mabekhisana uphomba ukuthi eish. Ngaba into entsha le. Sambe ngomsebenzi. Phambili umsebenzi. Especially bona abamawigi laba igebengu esinzima. Abatsotsi too much. Mawuhamba la ebusuku ubona inwele sewigi. Right. Uthi uhamba noBeyonce. Ehhe. Ekuseni iwigi siwile sene cheese cop. Sokulongandoza manje. Hamba noBeyonce uvuke lo nkalakatha. Egoli sinamazulu amabili. Right. Sine-Fong yomzulu. Ehhe. Ne-original yomzulu. Ubahlukanisa kanjani? Uyabona i-Fong yomzulu. Right. Ungathi sakubona baba uthi yebo usho uyahamba. Ehhe. Le i-original Original Zulu. from eNquthu. Right. Ungathi sakubona baba.